Kan kami carito kan itu kan, subuah-subuah kami tu lah jago. Ah, tu kami tu lah siap-siap kan samo ibu negara ko, nan cantik jelita ko, ha. Ah, rencana kami ka bandara, manjapuik Mister Godok tu, karano kami tu ndak bisa manyuruah urang tu naiak taksi doh, apalagi Damri gitu kan. Terpaksalah ibu negara ko menjemput dengan sukarela, bukan terpaksa sih, dengan ikhlas. Maksudnya sanang manjapuik gitu kan. Ah, dan itu dengan macet dah, Kak, nak. Ha, caliak tu macet ka muko tu, ha. Ha, saba-saba yo, mister-mister. Siapa yang hadir ni hari ni? Godok. Siapa? Godok. Godok. Tu siapa lai? Siapa tak Rianda? Ah, Rianda. Ah, tu siapa surang lai, saya kecek Aan ya. Aan ya. Ah, tunggu ya, sayang. Ah, beko caliak ekspresi naiak deh. Udah, kami tu lah sampai kini di bandara kan, di Destina. Ayolah, pelok ya, rambuik eh. Biar samo poni kami betul-betul, kan. Ah, kini kami lagi bandara, masih menunggu tu mister yang berdua tu, nama Destina. Mencari Godok dulu. Heeh. Lah selesai ka Mencari Godok. Lah selesai ka jamban? Lah. Lah. Masuk ke toilet cowok. Kami terbalik. Terbalik. Nyo masuk ke cowok. Toilet cowok. Awak bingung ka cewek. Jadi begitulah. Kita lagi bandara. Godok hilang. Godok! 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 Lah basuo nyo tadi sanak. Ah, kuah. Kuah Mister Godok. Ah, kuah. Nan iko unggeh ko nak basuo jawaknyo nak ni. Iko lah pala lenggah. Godok. Baa jawak kan? Wah. Itu kan begitu. Lah basuo tu kan, wah. Mota yo kan. Dok. Godok. Alhamdulillah, kami dapek oleh-oleh dari Bali, dari Godok, jo bawa kami cang padi. Tuh kan. Makasih dah, Godok. Heeh. Iko lain lo mah, kalau ko bacampua apo, Stek? Ah, campua, eh? Stek. Itu bedanyo dah jo cang padi Bali tu. Oh, beda dengan cang padi Solok. Makan nonong lah dia. Nonong lah dia. Dia nak bule lo jua. Ha? Dia nak bule lo jua Bali kan? Bule Cin. Bule Cin. Ah, itu bule Cin. Apa tu? Bule Cino. Oh, bule Cino. Sipik tu bule, eh. Sesuai map ya, Bu. Sesuai map tu kita dah naik Grab lagi, sayang. Tu. Dek. Di Piaman ado godok batinta. Eh, godok batinta Piaman? Godok pisang dak? Oh, godok batinta. Kalau kami ado godok tumbang. Ko godok Solok tu, ko kontak aja. Urang Solok. Ko udah tadi tu, ha. Sekarang kami udah apo, guys? Lah, dia tu naik Grab tu, supir Grab kita tu. Heeh. Makan lah gado-gado tadi, dak bawa pulang, ah? Umi lah isi perut. Ah, ado lah gado-gado samo kacang padi dari Godok tu. Iyo dak? Kita dapat oleh-oleh, guys, dari Mister Godok dari Bali, ado kacang padi yang dijualnyo bule Cin. Ah, gado-gado tu, ha. Tinyo kui, ya Allah. Alhamdulillah melestarikan budaya Minangkabau. Bacucuik tu. Alhamdulillah, guys. Kita makan kacang padi dari Bali. Iya, angek ternyata, Dok. Awak kama arah kalua, Ben? Supir Grab. Supir Grab. Ben, kama arah kalua, Ben? Kan carito lah, Godok tu kan minta ka Mangga Dua, Square tadi kan. Itu di akademi ko jahek. Nyo bawonyo ka Senen. Ni pengen jadi, kayaknya pengen lanjut-lanjut distro atau yang apa-apa tu. Nyo bawa ka Senen ya. Legit. Ih, mau beronjam, eh, tas. Sesuai je. Ya, ngajak kenyang. Wah, iya. Rencana ka Mangga Dua Square tadi kan. Nyo bawa ka Senen, eh. Aduh. Halo, guys. Ya, tolong kare Godok. Hei. Ah, Senen, Selasa lah. Yo, yo, tolong kare Godok ni apo? Pilih, pilih, pilih. Dipilih, dipilih, dipilih. Dipilih. 30, 30. Hasil wedding. Makan, makan. Makan, makan ratu ko kan. Sampai sini aja dulu obrolan kita.